Kazu ne'e akontese iha sábadu loron 28 fulan ne'e, tuku 8 kalan oras Timor-Leste, iha karantina aldeia Terra Santa, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Vítima ne'ebé mak hetan sona, komunidade evakua kedas ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi hala'o tratamentu intensivu. Hafoin ne'e, membru F-FDTL ho PNTL to'o iha fatin akontesimentu, halo atuasaun no detein kedas família ida, kompostu husi inan, aman no oan mane ida, ne'ebé F-FDTL transporta fali ba Sentru Saúde Vera Cruz, hodi halo tratamentu intensivu, hafoin lori hikas ba detein iha sela PNTL Dili. Aleinde ne'e, F-FDTL mós detein ema na'in rua iha sela Polísia Militár, ne'ebé deskonfia envolve hotu iha kazu refere. No PNTL ho F-FDTL mós rekolla evidénsia hanesan tudik ne'ebé mak suspeitu utiliza hodi sona vítima, inklui rekolla rama ambon iha suspeitu nia rezidénsia. Tuir informasaun husi polísia, kazu ne'e akontese wainhira vítima haree suspeitu ho nia família hemu hela tua. Membru F-FDTL tenta hasee, maibé suspeitu ne'e lamenta no sona kedas vítima. Iha akontesimentu ne'e, táksi ida mós hetan estragus tanba hetan tuda. To'o notísia ne'e publika, parte komandu PNTL seidauk fó esplikasaun tanba sei buka tan suspeitu seluk ne'ebé envolve iha aktu krime ne'e. Napoleão Xavier, Maxi Fraga, GMN.